Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pada video kali ini saya akan uh, sharing pengalaman ya tentang uh, instalasi inverter ya. Tujuannya awalnya dari instalasi inverter yang uh, tipe AT4 dengan tipe 220 volt, 380 volt. Nah, uh, inverter ini digunakan untuk uh, menghidupkan electric hoist dengan merek NICI MH5 ya, 0,5 ton 380 volt ya. Nah, E, ternyata setelah dicoba atau dites, nah problemnya adalah electric hoist tidak bisa naik dan turun ya. Sedangkan e, arus yang dari output inverter itu sudah masuk ya atau e, ada arusnya gitu ya. Nah, electric hoist ini dipungsikan sebagai e, liter barang ya, liter barang. Jadi ada empat lantai di gudang ini ya. Nah baiklah, nah sebelum saya sharing ya, saya akan jelaskan dulu eh, latar belakangnya ya. Jadi eh, pertama eh, ini adalah gudang yang lama sudah tidak terpakai ya, gudang lama tidak terpakai, namun barang-barangnya itu masih penuh ya, ya dengan kondisi ini empat lantai ya, empat lantai di situ ada liter eh, yang menggunakan electric hoist ya. Nah yang kedua itu ternyata di situ sudah ada listrik tiga pasnya awalnya ya. Ada, awalnya itu sudah ada listrik 3 pas, namun saat ke sana itu kWh yang 3 pas itu sudah mati, dan dalam keadaan terputus dari jaringan PLN. ya. Nah, infonya dari yang punya gudang ini ternyata eh, karena mungkin sudah tidak diisi tokennya, ya. Jadi, sudah berbulan-bulan gitu ya, hampir satu tahun lebih, kata dia. Jadi, eh, tidak bisa eh, diisi lagi, ya. Harus diregistrasi ulang, seperti itulah. Nah, nah, yang ketiga, nah karena gudang ini akan dijual, gitu ya. Infonya akan dijual, ya, dan sudah ada yang mau beli. Nah, jadi otomatis barang-barang yang ada di situ itu harus diturunkan semua, seperti itu ya. Jadi, diturunkan, diambil ya, dikeluarkan semua. Namun, kan dari satu sampai empat lantai itu penuh dengan barang-barang, ya. Akhirnya, eh ada pemilihan saat itu ya apakah meregistrasi ulang listrik 3 pas atau e, pasang KWH baru ya pasang KWH baru dengan listrik satu pas gitu ya setelah dipertimbangkan ternyata lebih memilih masang dipasang e, e, baru dengan KWH satu pas ya yang keempat e, electric hoist atau lifter ingin dipungsikan e, sementara ya karena untuk menurunkan barang-barang yang begitu banyak ya dari lantai 4 sampai dari lantai 1 sampai ke 4 ya itu barang-barangnya penuh sekali seperti itu. Nah akhirnya yang punya itu berinisiatif ya akhirnya menghubungi saya melalui nomor WA di Youtube ya. Nah, ingin memfungsikan lifter tersebut dengan kondisi listriknya satu pas. Akhirnya saya sarankan untuk memasang inverter VFD AT4 single pass ya. Yang 220 volt tuh 380 volt karena untuk menghidupkan atau memfungsikan electric hoist ya yang terpasang pada lifter seperti itu ya ceritanya. Nah, karena di situ sudah terpasang listrik satu pas ya. Jadi saya itu tinggal memasang inverter saja ya. Jadi inverter kita pasang lalu sambungkan ke electric hoistnya ya seperti itu ya. Telah melakukan instalasi inverter VFD AT4 terhadap electric hoist dan melakukan pengecekan voltase baik pada input dan output inverter, semuanya sudah sesuai dengan standar pemasangan ya. Nah, setelah itu kita melakukan percobaan. Ya. Nah, saat melakukan percobaan, tombol up dan down tidak berfungsi terhadap electric hoist. Padahal nah, arus listrik yang keluar dari inverter sudah masuk ke electric hoist. Jadi, uh, strumnya itu sudah ada ya. Dari innya kita cek, outnya juga uh, cek di UVW-nya. Itu sudah ada 380 volt, dan di terminal uh, electric hoist itu juga sudah masuk ya, sudah ada uh, strumnya ya, seperti itu. Nah, akhirnya saya konfirmasikan ke pemilik gudang yang bersangkutan ya, bahwa electric hoist ini bermasalah dan perlu melakukan servis ya. Uh, setelah beberapa saat, uh, beliau mengecek ke lapangan, dan akhirnya beliau setuju uh, untuk melakukan servis terhadap... Electric hoist tersebut karena beliau sudah mengetahui bahwa uh, elektrik hoistnya dalam keadaan rusak ya karena lama sudah dipakai entah ada entah kenapa gitu ya jadi kita melakukan uh, servis ya nah akhirnya lumayan lah gitu kan uh, ada cuan tambahan seperti itu ya uh, melakukan servis pada uh, elektrik hoist tersebut nah setelah diizinkan uh, dan mengiyakan untuk melakukan servis ya dengan harga yang sudah kita tentukan ya biaya servisnya ya tanpa spare part seperti itu. Nah akhirnya kita melakukan analisa kerusakan ya. Nah analisa kerusakan yang pertama ya kalau terjadi eh, pada electric hoist yang menggunakan tombol ya ini masih manual ya masih menggunakan tombol manual. Jadi dari lantai satu ke lantai empat ini masih menggunakan tombol manual. Ini yang pertama ya yang pertama urutannya adalah seperti ini ya. Nah, analisa kerusakannya yaitu satu: periksa tombol electric hoist. Ya, diperiksa dulu ya tombolnya ini, apakah berfungsi atau enggak. Ya, jadi kalau listriknya sudah masuk di terminal electric hoist, ya listrik dari inverter itu, nah, kita melakukan cek pada uh, tombolnya. Ya, Sudah cek dulu. Nah, setelah kita urut uh, dan analisa, nah ini adalah yang common. Ya, common. Nah, ini bagian common. Jadi, common ini dia uh, kondisinya. Untuk uh, menyambungkan ke posisi lifter up dan lifter down ya, jadi bisa disambungkan ke bagian lifter up dan uh, lifter down ya, atau hoist up dan hoist down gitu ya. Jadi ini commonnya ya, ada tengahnya lah seperti itu. Kita akan gunakan apometer untuk mengukurnya ya. Nah setelah melakukan pengukuran menggunakan apometer antara common plus up ya, jadi kita tekan tuh tombol upnya ya kita tekan tombol untuk naik. Nah, lalu kita ukur antara common ya kan atau common plus up dan tombol ditekan. Jalurnya masih terhubung. Artinya masih oke okay ya. Jadi ini masih terhubung nih ketika kita tekan. Nah, begitu pula untuk pengukuran antara common plus down. Jadi eh, tekan posisi yang turun ya. Jadi eh, lalu ukur antara eh, kaki common plus down. Ya. Nah, tombol ditekan jalurnya masih terhubung juga, ya. Nah, ini ternyata setelah, setelah melakukan pengukuran ini, ya, pengecekan ini, tombolnya itu masih oke, okay, ya, dalam keadaan berfungsi seperti itu, ya. Yang kedua, nah, kita akan tes manual kontaktor, ya, eh, tes manual kontaktor up dan down. Nah, ya, ini yang kedua urutannya, ya. Jadi, kita akan tes manual, nah. Lihatlah posisi ini ya, gambarnya ya. Gambar ini adalah uh, tutup ya, tutup bagian uh, elektrik atau kontaktor. Ini ada empat, ada empat ini ya, uh, ada empat baut ya, baut L5. Nah, ini dibongkar dulu, dibuka tutupnya ya. Nah, setelah dibuka, itu akan terlihat ya, disitu ada kontaktor untuk up dan down ya. Nah, karena disitu sudah kita ukur tadi ya. Uh, voltasenya masuk pada bagian output yang dari inverter ya kita akan tekan manual ya nah tekan menggunakan obeng ya ini yang dilingkari biru ya lihat yang, yang dilingkari biru nah pastikan electric hoist sudah terhubung dengan arus listrik ini udah karena sudah Uh, sudah kita ukur, nah, voltase, voltase dari inverter itu ada ya, 380 volt. Nah, saat ditekan manual pada kontaktor up dan down, ternyata electric hoist masih berfungsi dengan baik. Nah, jadi uh, kita coba tekan manual ya pada kontaktornya. Tekan aja langsung gitu kan, ada bagian uh, yang adapternya ini ya. Nah, ini kita tekan posisi up dan posisi down ternyata masih dalam keadaan e, baik ya. Jadi berfungsi ketika ditekan manual itu dia up-nya ada naik dan ketika turunnya juga ada gitu ya. E, masih oke. Okay. Artinya kontaktor ya atau arus listrik pada kontaktor ini sudah masuk ya. Oke okay, ya, ada e, dan dinamonya dan dinamo e, lifter ini dalam keadaan baik juga ya. Karena masih bisa up dan down ya. Baiklah yang ketiga yaitu periksa safety switch ya, apa itu safety switch. Nah safety switch adalah pengaman ketika rantai hoist sudah maksimal ke atas. Dan e, sebaliknya ketika rantai hoist sudah maksimal saat turun, nah, maka e, secara otomatis elektrik hoist ini akan mati. Ya ini adalah e, switch atau limit switch pengaman ya. Nah kita lihat ini di sini ada gambarnya ya. Nah, limit switch ini jadi uh, fungsinya ketika si rantai ini habis, ketika posisi turun ya, ketika posisi turun rantai ini habis dan uh, rantainya mentok ke bagian atas. Nah, maka limit switch ini akan berfungsi ya, akan memutus uh, jalur atau arus yang uh, melalui tombol ya, maka uh, si tombol itu jadi nggak berfungsi ya, jadi uh, mati ya. Jadi enggak memfungsikan kontaktor ya. Jadi arus yang melalui kontaktor itu dilewati dengan limit switch ini. Jadi si kontaktornya itu mati ya karena arusnya diputus. Nah, begitu juga sebaliknya ketika saat uh, naik ya. Saat naik kita sampai up mentok sampai atas ya. Ketika mentok sampai atas, nah dan menyentuh limit switch ini nah, maka secara otomatis eh uh, si motor atau elektromotor yang ada di hoist ini akan mati ya karena si kontaktornya itu enggak berfungsi ya karena terputus oleh limit switch ini ya nah di sini ada empat kabel yaitu warna putih dan warna merah nah warna hitam dan warna hijau nah gunakan apometer untuk melakukan pengecekan pada limit switch tersebut pastikan kabel warna putih dan merah Ya, serta hitam dan hijau dalam keadaan NC, ya, atau normally close, atau terhubung. Ya, jadi si kabel warna putih dan merah itu harus terhubung. Kalau diukur menggunakan apometer itu e, jarumnya. Kalau yang analog, itu berarti kan e, jalan gitu, ya. Atau kalau menggunakan apometer yang digital, itu e, kan tertu, tertera nol ya, atau 00 berapa gitu, kan ada hambatannya. Nah, begitu juga saat e, yang warna. Kabel yang warna hitam dan hijau ya diukur juga, nah ini kalau masih terhubung berarti limit switch ini dalam keadaan baik-baik saja, atau limit switch ini dalam keadaan oke okay ya, jadi masih berfungsi seperti itu. Lanjutkan ke yang keempat ya, urutannya yaitu periksa arus listrik di in dan out trapo coil kontaktor ya, ini pada coilnya ya, bukan pada... Uh, bagian saklar kontaktornya ya saklar kontaktor itu yang atas ya yang yang dari uh, out inverter atau bagian RST listriknya ya uh, ini pada arus coil kontaktor ya coil, coil kontaktornya itu ada arusnya enggak nah kebetulan kan untuk tipe ini rata-rata menggunakan uh, trapo 24 pol ya jadi ada traponya dari 380 diturunkan menjadi AC 24 pol ya balik pada merek Nichi, Hitachi juga sama ya 24 volt juga ya Nah kita akan ukur eh di intrapo ya di intraponya itu harus ada 380 volt ya Nah setelah melakukan pengukuran menggunakan apometer ya pada outrapo tidak terdapat sumber arus listrik 24 volt ya AC ya nih Nah dan juga pada sumber arus listrik di intrapo, nah intrapo itu berarti di 380-nya ya, yang ke trapo itu tidak terdapat arus 380 volt ya. Jadi di out-nya nggak ada 24 volt, di inputnya juga di trapo itu tidak ada 380 volt ya. Nah setelah mendalami pemeriksaan dan pengecekan yang menyeluruh. Nah, sumber yang mengarah intrapo ternyata berasal dari rangkaian uh, war, warning relay atau antipas relay ya. Nah di sini terdapat uh, warning relay atau antipas relay ya. Nah yang kelima yaitu periksa rangkaian warning relay atau antipas relay ya. Kita akan periksa nih karena sumber yang dari intrapo ya intrapo yang dari 380-nya itu masuk ke antipas relay ini ya. Nah, kita jelaskan dulu apakah itu antipas relay atau pas pilot relay. Antipas atau pas pilot relay pada hoist berfungsi untuk melindungi motor dari kerusakan akibat ketidakseimbangan pas atau kehilangan salah satu pas pada suplai listrik tiga pas ya. Nah, fungsi utama antipas atau pas pilot relay adalah mencegah motor bekerja secara tidak stabil akibat ketidakseimbangan pas, ya. Nah, terus yang kedua mencegah motor mengalami, mengalami panas berlebih getaran tinggi dan kerusakan komponen internal. Nah yang ketiga adalah mencegah biaya perbaikan yang tinggi dan waktu henti operasional. Yang keempat adalah menonaktifkan lift naik dan turun saat Uh, listrik naik turun, nah ya paham ya berarti kan di sini ada ya poin yang keempat ya, jadi ada kemungkinan antipas relay ini ya entah itu dalam kondisi kondisi uh, voltase ketika down ya di inverter ini digunakan terus menyebabkan kerusakan atau bisa juga uh, atau kalau saya lihat dari uh, sambungan sebelumnya dari sambungan jadi sambungan tiga pas terus dipotong Nah, ternyata yang 3 pas itu disambungkan ke arus 1 pas ya. Arus 1 pas ini masuk ke jalur kabel ini ya. Nah, sedangkan e, kabel 3 pasnya itu masih terhubung ke e, lifter atau hoist ini ya. Nah, ini bisa jadi yang menyebabkan e, rusaknya e, rangkaian warning relay ini atau anti pas relay ini. Jadi ketika kondisi 3 pas ini masuk e, strumnya 1 pas ya. Nah, karena mendeteksi gitu kan si eh, antipas relay ini, nah, ini dia memutus ya, jadi seperti pius ya, jadi rusak gitu ya, jadi enggak terhubung. Nah, baiklah kita akan eh, periksa rangkaian warning relaynya ya, atau antipas relaynya. Nah, ini lihat eh, di video ini ya. Ini kebakaran ini modul. Nah ternyata eh, terdapat komponen resistor yang terbakar ya pada bagian antipas relay ini ya. Nah yang menyebabkan arus yang masuk ke intrapo itu tidak ada ya. ya nah, jadi eh, arus yang dari eh, RST atau UVW nya dari ini ya, eh, UPW-nya inverter atau dari RST-nya PLN itu masuk ke Antipas relay ini ya, atau ke warning relay ini. Nah dari sini baru ke masuk ke trapo ya. Nah di sini yang uh, loss atau uh, tidak ada uh, arusnya itu pada bagian out uh, antipas relaynya, sedangkan pada input antipas relaynya itu ada arusnya ya. Uh, Oke okay, kita langsung kita eksekusi untuk melakukan pelepasan rangkaian antipas relay ini. Dari electric hoist, ya, jangan lupa untuk mencatat jalur kabelnya, ya. Nah, kita lihat video ketika melakukan pelepasannya, ya. Jangan lupa mencatat kabelnya, ya. Ada empat, yaitu: kabel warna kuning, warna putih, warna merah, dan warna hitam, ya. Nah, ini saat melakukan pelepasan atau pembongkaran antipas relaynya, ya warna hitam ini, ini situ ya warna hitam warna merah warna hitam itu yang ke satu yang kedua warna merah yang keempat sedangkan warna kuning ke sini nih warna kuning ke sini samping ya warna putih itu ketiga oke warna putih tiga nah selanjutnya sebelum kita melakukan servis pada anti pas relay kita akan laporkan dulu ya ke yang punya gudang ya apakah akan diganti baru atau diservis nih rangkaian anti pas relaynya ya karena udah ketahuan ya jadi pada input anti pas relaynya ada ada voltasenya ya ada 380 sedangkan pada out dari uh, antipas anti pas relaynya itu enggak enggak ada ya Nah setelah dicek harga barunya saya cek di dan shop ternyata lumayan mahal juga ya nah ini harganya ya cuman segini doang ya harganya lumayan tinggi juga nah setelah mempertimbangkan harga baru dengan harga servis nah akhirnya uh, yang punya gudang uh, meminta untuk melakukan servis saja sesuai dengan harga yang sudah disepakati nah setelah melakukan servis dan penggantian resistor pada bagian anti pas relay, lanjut kita pasang lagi ya eh, pada elektrik hoisnya. Nah, jangan lupa setelah dipasang dicek dan diukur terlebih dahulu voltasenya. Ya, anti pas relay ini eh, atau resistor yang gosongnya atau yang terbakar itu eh, bernilai 20 kilo ohm ya seperempat watt. Nah, namun saat saya cari ke toko yang terdekat itu enggak ada ya. Boleh kita gunakan 22 kilo ohm atau 18 kilo ohm sebagai pengganti ya. Nah, di sini pengganti dari 20 kilo ohm adalah 22 kilo ohm ya. Namun yang saya pakai yang 2 watt ya, karena ya adanya yang ini ya tapi nilainya sama ya nilai resistansinya nah setelah kita pasang kita akan melakukan uh, pengukuran output voltase dari trapo ya output trapo itu harus ada AC 24 volt ya jika anti relay atau warning relay ini sudah berfungsi maka harus ada output uh, di trapo 24 volt AC ini ya AC 24 volt seperti itu inverter udah oke okay. nyala Oh. jadi problemnya itu nggak keluar dari AC 24 nya ya aduh mohon maaf nih nggak ada yang megangin videonya ya nggak ada yang megangin HP sekarang keluar 24 problemnya resistor ini ya putus udah diganti okay. ini udah oke voltasenya ada keluar 24 sip tinggal ngetes pasang ngerapiin ya oke okay. nah yang keenam setelah melakukan percobaan hasilnya oke okay, ya Nah jalur kabel pada elektrik hoist dan liter ini tidak saya rapikan ya hanya untuk sementara saja karena nanti akan dipindah dipindahkan ke gudang baru seperti itu ya kita lihat uh, videonya ya video saat uh, setelah melakukan servis ya. <Sing> Setelah selesai install, inverternya, ya. Nah karena memang uh, yang punya gudang minta supaya untuk dihidupkan sementara saja ya, karena ini kan nanti untuk menurunkan barang-barang yang ada di lantai 4, lantai 3, dan lantai 2 ya. Nah jadi uh, tidak usah dirapikan ya, karena nanti ini akan dipindahkan ke gudang yang baru. Infonya seperti itu ya, akhirnya kita turuti saja ya, jadi nggak saya rapikan. Udah seadanya saja. Yang penting lifternya sudah berfungsi. Ya, terima kasih. Sekian pada video kali ini. Semoga bermanfaat dan apa yang saya sampaikan bisa di ini ya, dipahami ya. Ketika mendapatkan troubleshoot atau problem dari lifter yang menggunakan electric hoist yang tidak bisa naik dan turun. Ya, ya, jadi itulah urutan atau cara menganalisa problemnya ya seperti itu sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh